Aat liután. Ita-nia ministru hatete dehan, ita hotu-hotu tenke aprende portugés. Sin, ita buat ne'e hakerek iha ita-nia konstituisaun, hakarak ka lakohi, ida-ne'e ita aprende. Mas depois de ita hotu-hotu iha ne'e hatene portugés, ita bá servisu iha ne'ebé? Governu kada tinan loke kampu de traballu mós la to'o 500. Setór privadu, kompañia sira mai husi nasaun país portugés sira iha Timor la iha. Xina sira bá, ita bá, sira husu ó hatene bahasa Indonesia, hatene inglés, ó servisu. Ó bá Korea, sira hatene, ó hatene lian Mandarin, ó servisu. Ó bá Inglaterra, ó bá Irlanda, ó hatene inglés, ó servisu. Ó bá Austrália, ó hatene inglés, ó servisu. Be ita aprende portugés, ita atu sai saida iha nasaun ida-ne'e, iha rai ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e, enkuantu ita la prepara kondisoens. Se governu kada tinan nia loke de'it 5000 vagas ba joven sira ne'ebé mak remata sira-nia estudu, ba ha'u la iha problema, ita aprende portugés. Kompañia portugés sira, Portugal ka Brazil ka, sé-sé ka, mai tan maka investe iha ne'e, harii fábrika, harii indústria, transforma ita-nia produtu sira ba ne'ebé iha valór ekonómiku, prontu, ita bá tanba pontu, sira mai investe, tanba sira kompañia portugés sira ne'ebé. Ema portugés sira mós agora mai servisu ne'e, balu mai servisu hanesan profesór, balu mai servisu hanesan asesór, nia mós mai buka servisu iha tan ita, depois ita bá aprende fali nia lian, epá, ne'e hanusá mak ida-ne'e.